Oma saadetes olen ma rääkinud peredest, kus kasvamas haruldast haigust põdev laps. Ma tean, et perekondade jaoks on see nii emotsionaalselt kui rahaliselt väga keeruline situatsioon. Ravi ja rohud on väga kallid ning perekonnad ei tule tihti peale sellega ise toime. Tänavune jõulutunnel kogubki annetusi haruldaste haiguste ravi toetuseks. Hea teo saate teha juba täna, annetades 5, 10 või 25 eurot.